Kalau kamu kira singa itu raja kekuatan, kamu salah besar. Kenalin, Hercules Beetle, serangga dengan tenaga dewa. Dia bisa mengangkat beban sampai 850 kali berat tubuhnya sendiri. Itu kayak manusia ngangkat pesawat. Tanduk panjangnya bukan buat gaya, itu senjata buat duel rebut wilayah dan pasangan. Kalau dua Hercules Beetle ketemu, bukan ngobrol, tapi banting-bantingan. Mereka hidup di hutan tropis Amerika Tengah sampai Selatan, dan bisa tumbuh sampai 17 cm. Yang bikin keren, meski kelihatan sangar, mereka sebenarnya jinak, kekuatan luar biasa, tapi tetap makhluk yang tenang. Jadi, siapa bilang pahlawan cuma ada di film? Di alam, ada Hercules versi nyata.